Buonasera a tutti i partecipanti e benvenuti alla manifestazione Muddicu di Terra, suoni, canti, colori e immagini di questa terra, organizzata in questa settimana piena di eventi e festeggiamenti in onore della patrona di Barrafranca, Maria Santissima della Stella. L'iniziativa nasce da un'idea dell'associazione di promozione sociale Sede Volanti di Barrafranca, con la collaborazione della Pro Loco, del gruppo Spettacolo Arcobaleno e l'associazione Giovani Insieme, attive da tempo nel territorio. Ha il patrocinio del Comune di Barrafranca, è sostenuta dall'impegno degli amministratori nelle persone del sindaco Fabio Accardi e dell'assessore Giovanni Patti e si avvale altresì di un contributo economico dell'Assemblea regionale siciliana e il sostegno di imprenditori locali. Muddicu di Terra ha l'obiettivo della valorizzazione dell'identità della cultura siciliana e l'incentivazione alla crescita della comunità e del territorio. Il significato dell'iniziativa trova la sua perfetta sintesi nei versi poetici del professore Salvatore Bonincontro e nell'immagine raffigurata nel manifesto che la pubblicizza da settimane. L'omu è comu u so munnu. Un c'è terra c'un havi un puntu, unna ci su i radichi di tuttu u so cuntu, comu un ci su i cristiani, né d'ora né antichi, chi nni panzi un hanu i muddichi. E un c'è munnu senza cucciu di frummintu, chi mori pi dari a la vita u so spuntu. Comu un c'è genti, s'u pani un mastica e s'un lassa, unna mancia tecchia i muddica. Il primo degli eventi della manifestazione Muddicu di Terra, suoni, canti, colori e immagini di questa terra, ha luogo oggi, 4 settembre 2019, qui ed ora, su questo palco e in questo splendido contesto, la Piazza Regina Margherita, con il concerto evento dello Sciamano dei Tamburi, il musicista, eccelso percussionista di origine catanese, Alfio Antico, che quest'estate a Milazzo ha eseguito le sue performance più suggestive all'alba. Il noto e bravissimo musicista e cantautore ennese Davide Campisi, già noto anche al pubblico barrese, entusiasmato ancora una volta dal cantautore con il suo concerto del 3 agosto scorso, durante la Notte Bianca. Sarà accompagnato dal chitarrista Mariano Di Stefano. Il concerto sarà accompagnato, durante l'esecuzione dei brani, dalla straordinaria performance di Sand Art dell'artista siciliana della sabbia per antonomasia, Stefania Bruno. L'associazione Sede Volanti per Muddicu di Terra ha fortemente voluto i tre artisti che eccezionalmente si sono riuniti per questa occasione, allo scopo di valorizzare la musica e l'arte attraverso vari linguaggi della tradizione siciliana, nonché la promozione dei luoghi, un evento unico nel suo genere. Il giorno 6 settembre, ancora un altro eccezionale evento. Vista l'attinenza dell'antica arte dei Madonnari con la ricorrenza e i festeggiamenti in onore della Santa Patrona, l'APS Sedie Volanti, per Muddicu di Terra, suoni, canti e colori e immagini di questa terra, ha coinvolto anche gli insegnanti e i giovani madonnari della scuola del liceo artistico Filippo Juvarra di San Cataldo. Essi realizzeranno raffigurazioni di immagini sacre lungo il corso Umberto e dalle 10:30 intratterranno i ragazzi dai 9 ai 12 anni con un workshop di arti figurative che si concluderà con l'animazione curata dall'associazione Giovani Insieme. Ma basta con le parole, diamo inizio all'evento. Abbia inizio il concerto. Ed ecco a voi, su questo palco, in questa piazza, per tutti voi e per tutti noi, Alfio Antico! Davide Campisi! E dal Maxi Telo potete assistere contemporaneamente alle opere estemporanee di Stefania Bruno. Vi auguriamo una splendida serata! E allora restiamo qua o usciamo? Unni si? A comu t'accapasti nni, anima? Chiana lu pruvulazzu ni schieni. Bazzichìa lu bancu lu sinu barulè. Frasturnatu, passiava dintra l'anima di lu me paisanu. Cumminta ciureddu friddu ca sciusciava ripunenti ni. Nuru comu un addeu, lamintannusi comu un vulcanu. Nuru comu un addeu, lamintannusi comu un vulcanu. Nun sacciu si diri Cristu ca mi scappa di la cruci, o fossi nu pueta ca chianci la su saggizza na arma ca camini, portini luntanu, unni nun ci su paroli, lassimi sciunniatu. Arma ca camini, portani luntanu, unni nun ci su paroli, lassimi sciunniatu. Donna ca cu l'occhi vui spissu mi guardati. Quannu nesciu fora e vaiu a mari. Vui ca iti dicennu ca iu fetu di pisci. Iu fazzu un ciauru di cchiù di la lumia. Veni cu mia amuri e fammi cumpagnia. Piscatureddu sugnu e vaiu a pisci. Accussì ha vulutu la furtuna mia. Donna ca cu l'occhi vui spissu mi guardati. Paisi di mari, di li stritti stratuzzi. Tutti janchi eti panni e ninzuola stinnuti. Parlunu sempri di storii marini. Quannu jevunu pir mari o pir vela a manu. Guarda sta vecchia ca prega va lu mari. Dici sempri: fai turnari li me piscaturi. Guarda li nichi chi vannu a jucari. Picciutteddi ca ci stannu a cantari. Guarda sti vecchi na chiazza assittati, tra suli e sali, ani carni bruciati. Vulissi una pinna, un carbuni nna li mani. Pi putiri stu tempu ne scogghi stamparlu, vulissi na pinna, un carbuni nne mani. putiri stu tempu nne scogghi stamparlu. Haiu persu l'occhi caminannu, taliannu l'alba. Haiu persu l'occhi na matina, taliannu l'alba, vidìa sulu nebbia e ventu, caminannu all'alba. Pirdia l'ucchi caminannu, strati strati all'alba. Haiu persu l'ucchi na matina tuccannu la miseria. Haiu persu l'ucchi na matina vidinnu indifferenza, vidinnu cu mori sulu senza na carizza. Vidinnu cu mori senza salvizza. Dammi du occhi novi novi pi vidiri spiranza. Dammi du occhi pi taliari macari la biddizza. Biddizza di n'amuri ca nasci e nno ventri crisci. Du occhi novi pi taliari l'alba. Stefania Bruno, Alfio Antico. Questa canzone si intitola Joca e prende spunto da una filastrocca calabrese, fanciullesca, e poi in parte un po' autoriale. E l'abbiamo arrangiata assieme al maestro Antico in questo modo qui. Canta la jurnata ca nasci cu tia, balla e canta, balla e canta e sona, a matinata fa jurnata pi cu, pa speranza ca ni teni cunta, cunta, cunta la to vita, cunta, tantu nuddu ci capisci nenti, ca matinata fa jurnata pi cu, pa speranza ca ni teni, va, curri, curri, piglia vita muzzicuna, nun pinsari ca qualcunu ti cumanna e ti lassa pani dura a mangiari, e cutiddu ca 'un taglia pani, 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 furnu friscu pi tia, ca ti dugnu cu lu chiantu nell'occhi, lu profumu ti rallegra lu cori, e lu chiantu diventa cantu, carma e pacenza ci voli pi luttari, inchiti a vucca p'un putiri parlari, 'ncapu i gammi cu la testa buccuna, e putiri jucari, yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, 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 yeah, tala funnu, ca ti pigghia lu pisci palumbu, yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, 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 yeah, tala funnu, ca ti pigghia lu pisci palumbu. L'alba ca ogni jornu nasci pi mia, mi dici laviti lu sangu di 'ncoddu, lu sangu niguru ca campu pi strata, comu na zicca malata, va, curri, curri, piglia vita muzzicuna, nun pinsari ca qualcunu ti cumanna e ti lassa pani dura a mangiari, e cutiddu ca 'un taglia, carma e pacenza ci voli pi luttari, furna pani pi putiri parlari, 'ncapu i gammi cu la testa buccuna e putiri jucari. Yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, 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 yeah, tala funnu, ca ti pigghia lu pisci palummu, yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, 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 yeah, tala funnu, ca ti pigghia lu pisci palummu, yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, yeah, tala funnu, ca ti pigghia lu pisci palummu, bum, bum, yeah, tala mari, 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 ca ti pigghia pisci cani, yeah, tala funnu, ca ti pigghia lu pisci palummu, yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, ca ti pigghia pisci chiumbu. Yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, ca ti pigghia pisci chiumbu. Yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, ca ti pigghia pisci chiumbu, ca ti pigghia Cola Pisci. Yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, ca ti pigghia pisci chiumbu, ca ti pigghia Cola Pisci. Yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, ca ti pigghia pisci chiumbu, ca ti pigghia Cola Pisci. Yeah, tala mari, ca ti pigghia pisci cani, ca ti pigghia pisci chiumbu, ca ti pigghia Cola Pisci. Cola Pisci, Cola Pisci, ah. Cola Pisci, Cola Pisci, ah, ah, ah. Cola Pisci, Cola Pisci, ah. Cola Pisci, Cola Pisci, na, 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 na. Tala mari ca ti pigghia pisci cani. Cola Pisci ca ti pigghia Cola Pisci. Ca ti pigghia. Grazie. Stando nei giochi dei canti di bimbi fanciulleschi, c'è chi ci fa ai bimbi: batte le manine che papà non c'è. Mia nonna mi faceva invece, mi cantava questa. Puti pute, a mamma non c'è. Vogghiu da lu mulinu, vucchi porto saccu chinu, chinu di manna, chinu di stuppa, vena a ciavula, jetta 'mmucca, babbaruzzeddu, ti u cataneddu, nasu affilatu, jetta e canna timpulata. Manu modda, manu modda, lu Signuri u ti la 'ncodda, ti la 'ncodda pani e vinu, tiritappiti e sarmatinu, mani manuzzi, pani e ficuzza, porta lu viviri nna la cannata e nicuzza si 'mbriaca. Mani manuzzi, ti pinta cidduzzi, pinta la rama, Gesù ni chiama, ni chiama matinu, Gesù Bamminu, pisa piseddi, culura di cannedda, cannedda era fina, di Santa Marina, Marina mulinara, dda c'era na scala, na scala pi pauri, na pinna pi picciuni, bim bomba nesci fora e vola ccà, bim bomba nesci fora e vola ccà, Maruzzedda, Maruzzedda, ti ni si da siggitedda, luna santa luna, vui siti la patruna. La patruna di tutti i banni, salutatamu a San Giuvanni, San Giuvanni a la Marina, salutatamu a Caterina, Caterina aiuta a missa, a la facci da batissa, Caterina aiuta a missa, a la facci da batissa. Sutta u lettu di mastru Antoniu c'era 'gnaddu chi cantava e facìa cucurucù. Si tecca pizzula cucurucù. Trasi dintra e nesci fora, si tecca pizzula cucurucù. Paletta, paletta, signura cummari, iu haiu na figghia ca sapi jucari, sapi jucari a 33, una, dui e tri. Sauta, jettu e marozzu, e marozzu, e mi 'nfilu 'ntra lu lettu. Sauta, jettu e marozzu, e mi 'nfilu 'ntra lu lettu. Sauta, sauta, sauta. Sauta, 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 sauta. Alfio Antico, Stefania Bruno. Davide Campisi. Grazie. Due caproni, detti in italiano i becchi, lottano per amore, il capobranco, come dire, qua comando io. E nel linguaggio della vita pastorale, soprattutto sugli animali, esiste chi comanda, il capobranco, come chi tiene il branco, sono gli animali davanti, con le campane giuste, e lottano per amore. Naturalmente il testo si basa tutto metaforico. Allàschiti, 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 ugnàschiti, gnàschiti, gnàschiti. Allàschiti, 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 ugnàschiti, gnàschiti, gnàschiti. Satu Ierozza, tummi, stu vacu sacchi, vetti li bùmmuli. Tummi, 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 oh, coddu ca nun si rumpi. Nta na roccia un cuticchiuni, mula e liscia lu vastuni. Tummi, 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 oh, coddu ca nun si rumpi. Corunziu do muscuni, no silenziu do vadduni. Tummi, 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 oh, coddu ca nun si rumpi. S'ancimiddìa lu favucigghiuni, quannu nesci lu vadduni, guadannetta lu vastuni, no silenziu lu vadduni. Allàschiti, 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 ugnàschiti, gnàschiti, gnàschiti, allàschiti, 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 ugnàschiti, gnàschiti, gnàschiti. E pudda para, puddu 'ncugna, sangu addossu na piricudda, cala cugna senza mazza, rirescianu lu zu Pippinu. Trumaneddu frasca frasca, chianta ruppa nni la pipa. Gnàschiti nno rinocchiu, o pigghiu lu barracca. Gnàschiti nno rinocchiu, o pigghiu lu barracca, 'ntrica setti, 'ntrica setti. Funnacaru tappinaru, chi zubbagghi ciariddazzu. Tummi, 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 oh, coddu ca nun si rumpi. Dannu jocu a lu battagghiu, pinzaneddu da campana. Tummi, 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 oh, coddu ca nun si rumpi. Allàschiti, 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 ugnàschiti, gnàschiti, gnàschiti. Allàschiti, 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 ugnàschiti, gnàschiti, gnàschiti. Chi cummini zìmmaru smossu all'aria aperta di natura, un coppu ccà, un coppu ddà, oh, calati ca ti viru! Allàschiti, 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 ugnàschiti, gnàschiti, gnàschiti, allàschiti, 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 ugnàschiti, gnàschiti, gnàschiti, e pudda para, puddu 'ncugna, sangu addossu na piricudda, cala cugna senza mazza, rirescianu lu zu Pippinu, rumaneddu frasca frasca, chianta ruppa nni la pipa, gnàschiti nno rinocchiu, o pigghiu lu barracca, voilà! Cosi tinni, dissi 'ncapu di mia cu ci addipenni. Avìa un figliu ca 'n brazza lu tinni. Ora lu vi a la cruci ca penni. O figliu, di sta cruci scinnitinni, ca c'è la matri to ca t'addifenni. Matri, binidiciti e itivinni, ca lu me corpu a la cruci ca penni, ca lu me corpu a la cruci ca penni. Ti benedicu li stenti e l'affanni, di 9 misi ca 'n brazza ti tinni, ti benedicu li stenti e l'affanni, lu luocu unni nascisti a tutti banni, ti benedicu li stenti e l'affanni, li chiova di la naca muriranni. Nai, nai, na, na. Nai, na, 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 na. Tutti. Più forte. Cosa fa, Madonna? Cosa fa? Maria di li grazi, ca 'n brazza porta li grazi, nni tia vignu pi grazi, o Maria, fammi grazi. Fammi Fammi grazia, o Maria, ca ti fici l'Eternu Patri. E ti fici matri di Diu, fammi grazia, o Maria. O Maria, o Maria, ca tu sai li nostri guai, e se tu n'aiuti poi. O Maria, aiutani tu. Maria di li grazi, ca 'mbrazza porta di grazia, nni tia vignu pi grazia. O Maria, fammi grazia, o Maria, ca ti fici l'Eternu Patri e ti fici matri di Diu. Fammi grazia, o Maria. Maria di li grazi, ca 'mbrazza porta li grazia, nni tia vignu pi grazia, o Maria, fammi grazia, o Maria, ca ti fici l'Eternu Patri e ti fici matri di Diu, fammi grazia, o Maria. Una e mille voti sia ludata, viva la bedda Matri Immaculata. Aduramula sempri gnura, la Maculata Maria Concetta e pura. E dui e mille voti sia ludata, viva la bedda Matri Immaculata. Aduramula sempri gnura, la Maculata Maria Concetta e pura. Tri e mille voti sia ludata, viva la bedda Matri Immaculata. Aduramula sempri gnura, la Maculata Maria Concetta e pura. Quattru e mille voti sia ludata, viva la bedda Matri Immaculata. Aduramula sempri gnura, la Maculata Maria Concetta e pura. Cincu e mille voti sia ludata, viva la bedda Matri Immaculata. Aduramula sempri gnura, la Maculata Maria Concetta pura. Un applauso a Stefania Bruno. Grande. Il maestro Alfio Antico. Vi presentiamo questo bravissimo chitarrista, Mariano Di Stefano. Ma l'ha scritto, quindi. Grazie. Piglialu, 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 piglialu. Piglialu, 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 l'amuri ca ti piglia, lassalu, lassalu, l'amuri ca ti lassa. Simina l'amuri, aspetta ca lu tempu passa, crisci u di st'abbrazzu ca vita ni lassa. Jorna, misi, anni ni tinimu manu manu, ma puru arrivigliamu e nun sapimu cchiù cu simu. Valuri di famiglia c'un s'aggrappa cchiù all'amuri, ma sulu all'interessi 'ncuddati ca sputazza. Simina l'amuri ca va, simina l'amuri, simina l'amuri ca veni, l'amuri ca va. Piglialu l'amuri ca va, piglialu l'amuri, piglialu l'amuri ca veni, l'amuri ca va. Pi, pi. Bom, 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 birli, bom, bom, bom. Bom, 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 birli, bom, birli, bom. Bom, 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 birli, bom, bom, birli, bom, bom, birli, bom, bom, birli, bom, bom. Frati di patri, su di n'autra matri, figli di na famiglia misculiata comu i carti, d'ogni jocu d'azzardu ca cu joca sulu perdi, perdi la crianza, la fiducia e la speranza. Simina l'amuri ca va, simina l'amuri, simina l'amuri ca veni, l'amuri ca va. Piglialu l'amuri ca va, piglialu l'amuri, piglialu l'amuri ca veni, l'amuri ca va. Simina l'amuri ca va, simina l'amuri, simina l'amuri ca va. Piglialu l'amuri ca va, piglialu l'amuri, piglialu l'amuri ca veni, l'amuri ca va. Piglialu, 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 nai, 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 no, piglialu, piglialu, nai. Piglialu, piglialu, nai, no, nai, no, piglialu, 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 nai, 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 no, piglialu, piglialu. Piglialu, piglialu, nai, nai, no. Piglialu, piglialu, l'amuri ca ti piglia, lassalu, lassalu, l'amuri ca ti lassa. Simina l'amuri, aspetta ca lu tempu passa, crisci u di st'abbrazzu ca vita ni lassa. Piglialu l'amuri ca va, piglialu l'amuri, piglialu l'amuri ca veni, l'amuri ca va. Simina l'amuri ca va, simina l'amuri, simina l'amuri ca veni, l'amuri ca va. Bam, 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 birli, bam, bam, birli, bam, bam, bam. Bam, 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 birli, bam, bam, birli, bam, bam, bam. Bam, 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 birli, bam, bam, birli, bam, bam, birli, bam, bam, birli, bam, bam. Piglialu, piglialu, piglia. L'amuri è comu un puncigghiuni ca nun si pò livari di la testa, comu lu celu, lu mari e la terra ansemi creinu fari chioviri. E 'n terra nascinu ciuri, rosi, gioi, l'amuri. veramente. Girotondo. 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 Sì. No, con Mariano. Ti seguo. Un, due, tre, un, due, tre. Giro tondo, gira quando casca il mondo, gira e gioca, gioca che non casca mai. Acchiappa, acchiappa vita, ammuccia, ammuccia, fatica da jurnata p'un affucari mai. Pazza e lenta passa la jurnata, pi dari a mangiari a cu cumanna, vecchia storia ca non passa. Acchiappa, acchiappa vita, ammuccia, ammuccia, fatica da jurnata p'un affucari mai. Manu cu manu ca jocanu manu, malaria ca preganu manu, ca robbunu. Manu cu manu ca jocanu manu, malaria ca preganu manu, ca robbunu. Yeah, yeah, yeah. Questa è guerra sociale, chi accusa chi blocca l'economia che invece lotta per la libertà. Tutti contro tutti, questa è l'arma che usano i poteri per vietarla, questa libertà. Tirano, tirano il filo di fiducia, hanno rotto il patto con l'Italia, mafia e politica. Soldi che onorevoli hanno succhiato come parassiti, impoverendo questa società. Manu cu manu ca jocanu manu, malaria ca preganu manu, ca robbunu. Manu cu manu ca jocanu manu, malaria ca preganu manu, ca robbunu. Giro tondo, gira quando casca il mondo, gira e gioca, gioca, gioca che non casca mai. Giro tondo, gira quando è bello il mondo, gira e gioca, gioca, tutti giù per terra. Manu cu manu ca jocanu manu, malaria ca preganu manu, ca robbunu. Manu cu manu ca jocanu manu, malaria ca preganu manu, ca robbunu. Manu cu manu cu manu cu manu. Manu cu manu cu manu cu manu. Manu cu manu cu manu cu manu cu manu. Mani cu mani. Manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu. Surri. Manu cu manu cu manu. Cia, cia. Manu cu manu cu manu cu manu. Lo sentite il ritmo? Manu cu manu cu manu, vai, curri, vai, manu cu manu cu manu cu ten, ten, vai, tu, tin. Energia per noi, energia per noi, energia per noi, energia per noi. Manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu. Manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu. Manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu. Manu cu manu cu manu cu manu, manu, vai, vai, manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu. Manu cu manu cu manu, tinta, tinta, vai, chica, tu, manu cu manu cu manu, tinta, tinta, vai, chica, tu, manu cu manu cu manu, tinta, tinta, vai, chica. Manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu. Manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu. Manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu cu manu. Manu cu manu cu manu, tinta, tinta, vai, chica. nella mia carriera è la prima volta che mi trovo in una situazione come stasera, che è meravigliosa, veramente bravi. Stefania, Bruno, meravigliosa, brava. Brava. L'arte e la cultura va protetta e proteggere la cultura, la lingua, chi siamo noi, chi apparteniamo, dipende da noi, da voi. Sta politica deve fare tre passi indietro, così ci amiamo di più e siamo più forti di prima. Grazie. Un cantu è una canzone d'amuri. A me piace scrivere i sentimenti, l'emozione, il privato. C'è gente che la canta e non dice di chi è la canzone, ma mi fa piacere se la canta e lo dicesse che è mia, forse guadagnerebbe più punti, invece va dicendo che è sua. Silenzio d'amore, io ho dato il permesso a Stefano Accorsi, che la canta lui, un attore meraviglioso, bolognese, e canta bellissimo in siciliano. E questa sera la faccio. T'amai di quannu stavi dintra la naca, ducizza t'addivaiu a muddica a muddica. Silenziu d'amuri ca cammini tra li vini, nun è pussibili staccarimi di tia. Silenziu d'amuri ca cammini tra li vini, nun è pussibili staccarimi di tia. Nun chianciti no, albiri d'alivi, amuri e beni vengono di luntanu. Dilizia amata mia, sciatu di l'arma mia, dammi lu cori ca ti dugnu la vita. Dilizia amata mia, sciatu di l'arma mia, dammi lu cori ca ti dugnu la vita. Vacanti senza culura tegnu lu sensu, quannu una mamma si scorda a so figghiu, tannu iu mi scordu d'amari a tia, ti vogghiu beni picciridda mia. Tannu iu mi scordu d'amari a tia, ti vogghiu beni picciridda mia. Vulati acidduzzi, jiti ni l'amata, cantatici mentri ca c'è morti e vita, comu tuttu lu munnu esti la campagna, tu si riggina e iu re di Spagna. Comu tuttu lu munnu esti la campagna, tu si riggina e iu re di Spagna. Alcune volte vi è capitato di osservare un uccellino a 2 o 3 metri di distanza che passa i suoi momenti saltellando a destra e a sinistra, poi va su un ramo di mandorle, poi scende va su fogli secchi, poi vedo una pozzanghera, quanto un euro, sembra un puzzo, no? L'àutru aieri osservava, taliannu un passaridduzzu, supra di li rami, tra alivi e minnuliti, trippava, cantava, a menzu ê fogli caminava, cu lu so ntunatu fischiu una melodia quant'era duci, rispirava felici la terra, lu ventu e l'occhi mei. Quasi quasi di chistu mi sintìa iu gilusu, quasi quasi di chistu mi sintìa iu gilusu, ma quant'è bellu, quant'è duci st'amuri, ma quant'è bellu, quant'è duci st'amuri. Poi scinnìu 'n terra, s'avvicina nta na fussetta, piegannusi stannu attentu a tuttu chiddu chi facìa, satannu ccà banna e ddà banna comu pi iddu fussi un puzzu. Nu puzzu chinu d'acqua era un bucu di balata, nu puzzu chinu d'acqua era un bucu di balata, ma quant'è bellu, quant'è duci st'amuri, ma quant'è bellu, quant'è duci st'amuri. Un filu d'erba tineva appizzatu nna lu beccu, jutànnusi cu lu piruzzu, muvennu a testa sullivò. Subitu pigghiò volu, nni lu celu gudeva lu farisi accarizzari di la matri so natura. Godi amuri miu nni la luci di lu suli, lu farisi accarizzari di la matri so natura. Ti vulissi tantu tuccàriti cu sti mani mei, ca di nicu m'aiutaru a fari passi pi la via, ca di nicu m'aiutaru a fari passi pi la via. Ma quant'è bellu, quant'è duci st'amuri, ma quant'è bellu, quant'è duci st'amuri, ma quant'è bellu, quant'è duci st'amuri, ma quant'è bellu, quant'è duci st'amuri. A volte l'uomo è così vile, siamo vile, che prendiamo un uccellino e lo mettiamo in gabbia, no? Per avere il gusto, il piacere di metterlo in gabbia e sentirlo cantare. Ma come si dice, come Stefania ha dipinto, che l'uccello in gabbia non canta per amore, ma per rabbia. Questo è vero. Stefania Bruno, grande, dai. Brava. Girando il mondo mi capitò a Londra un uomo senza gambe che chiedeva elemosina. In un'altra parte del mondo vide un uomo senza braccia. Mi venne di scrivere questo brano che si intitola Ma guarda, guarda. Ma guarda, guarda quantu su scunchiuruta a genti, dico io. U scemu cô sbammanu, cu pazzu e u lesu nun sunu i stissi nta li ciriveddi. Giusto? Giusto. Bravo. Accussì si fa, no comu i porci. Dico io, si tu viri a unu ca soffri, cunottulu, giuisciulu, cu rispettu, domanda alle radici di che cosa è fatto questo malessere. Si tu nun si capaci a chistu, ammazzati, sutterrati sutta terra senza danneggiari il terreno. Vero. Se no, scecchi, muli, vacchi, pecuri, crapi, cicuriara, sparaciari, cardunara, nun ponu manciari. Giusto? Giusto. Bravo. Esatto. Dico io, come può mangiare uno senza braccia e come può ballare uno senza gambe? Chiddu senza gambi sta accaparatu ô cumpagnu senza braccia, corpo unico, mancianu, vivunu, ballanu, li nichi, l'addevi e picciriddi. Balla tu, ca ballu iu, balla mattu pittù, balla tu, ca ballu iu, balla mattu pittù. Che bello, che bello. Che bello. Che bello. Balla ancora. Balla tu, ca ballu iu, balla mattu pittù, balla tu, ca ballu iu, balla mattu pittù. Fila, fila, caiarda, fila, ca lu fusu nun ti gira. Fila, fila, caiardazza, ca lu fusu nun t'ammazza. Ma nanna mi mannò accattari l'ogghiu, pi strata iu ci pessi lu stuppagghiu. Curi birbanti, vai cerca lu stuppagghiu, curi birbanti, vai cerca lu stuppagghiu. Ora ma tagghiu, ora ma tagghiu, ora ma tagghiu, ora ma tagghiu. Ora ma tagghiu, ora ma tagghiu e ci mettu pi stuppagghiu, ora ma tagghiu, ora ma tagghiu e ci mettu. Zitti, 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 lo vonnu tutti, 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 tutti. Dumani è festa, si mancia minestra, minestra è cotta, si mancia ricotta, ricotta è salata, si mancia nsalata, nsalata nun ni vogghiu, ddocu veni un brogghiu. Donna Anna era gravita di don Cicciu Pacchi Sicchi, ci niscìa lu cori e l'anima pi manciarisi prugna sicchi. Pumu russu, tabaccu, sai cantari, signor sì, canta n'anticchia, chicchirichì, jetta, jetta e scappa di ddocu. No, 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 no. Si rincattu di canigghia, nun c'è nenti ca ti pigghia, si rincattu mi voli pigghiari, persi la vugghia, o chi ti pigghia, ca mi pigghia, chi ti pigghia, ca mi pigghia, chi ti pigghia, ca mi pigghia, si rincattu di canigghia. Grazie, Alfio Antico. Stefania Bruno. Davide Campisi. Grazie. E grazie anche un complimento ai ragazzi che hanno lavorato con questo tempo, umidità, pioggia e tutto, però siamo stati tutti bravi. Grazie a voi che siete rimasti con noi ancora qua. Grazie Gianni Ruggeri, grazie Salvo Zafarana. Vorremmo invitare, avremmo l'onore di invitare qui sul palco il sindaco e l'assessore che hanno aiutato a tutti noi per poter realizzare questo evento, che lo abbiamo fatto in onore di questo periodo di festa vostra, quindi lo abbiamo costruito per voi e per questo evento. Grazie. Qualcosa la dobbiamo dire. Prego, assessore. Si può levare sto coso? Allora, buonasera a tutti. Io in mezzo a questi artisti sicuramente sfiguro, ma due paroline le voglio dire. E grazie a tutti voi che non vi siete fatti spaventare del tempo. E sicuramente non è facile organizzare questi eventi, unire tutte queste personalità in una sera. Sicuramente questo è merito grazie a Sedie Volanti, quindi Gianni Ruggeri, Salvo Zafarana, tutto il gruppo, che io direi di fare un applauso a loro per aver organizzato veramente questo evento. Poi grazie al patrocinio dell'Assemblea regionale e grazie a tutti gli sponsor che hanno dato il loro contributo per realizzare l'evento. Il comune ha uscito 0 euro, quindi noi riusciamo a fare questi eventi senza impegnare soldi pubblici. Il sindaco vuole dire qualcosa? Io non ho più niente da dire. Grazie a tutti, grazie. E allora, io grazie a tutti, grazie a voi che siete qui, siete rimasti fino a tardi, e grazie a questi tre artisti che si incontrano per la prima volta. Penso che è una sorta di esperimento che sta, ed è riuscito sicuramente molto bene. Grazie, sono tre artisti veramente importanti e ci hanno regalato una bellissima energia. E grazie a tutti coloro che hanno consentito che questo si potesse realizzare, l'Arcobaleno, Giovani Insieme e Sedie Volanti. Non è un fatto isolato, ma c'è dietro tutto un percorso che stiamo portando avanti, proprio con Sedie Volanti, attraverso il Palagiovani, attraverso una serie di manifestazioni e di spettacoli. E come diceva Alfio Antico, che come dicevo poco fa è il più antico di tutti e tre, è il più grande. Dobbiamo sicuramente lavorare, la politica deve lavorare per la cultura, per la tradizione e per la nostra memoria e per la nostra terra, per i nostri muddichi, perché poi alla fine è questo, un muddicu di terra, è dare alla nostra terra quello che è il valore che ha. Noi viviamo su una, io lo dico sempre, viviamo sopra un'opera d'arte, cioè la Sicilia è un'opera d'arte nel pianeta e abbiamo il dovere tutti assieme di mantenerlo e di portarlo avanti anche attraverso questi racconti, perché attraverso un pugno di sabbia e dei ritmi abbiamo raccontato la nostra terra, quello che noi siamo, e questo non lo dobbiamo dimenticare e dobbiamo continuare, ognuno per quello che può fare, a portare avanti questa terra, ad evitare che questa terra si spopoli, perché purtroppo viviamo in una terra difficile la nostra, è bellissima, però tutti noi viviamo quello che sono le contraddizioni della nostra terra, la terra che è sporca perché poi la riempiamo di rifiuti, la terra che poi la sporchiamo di tante cose, invece dobbiamo riscattarla, dobbiamo cercare di lavorare tutti per poterla mantenere ancora in vita e far sì che i giovani che vanno via possano ritornare, tutti assieme. Quelle poltrone che ha disegnato poco fa dobbiamo lasciarle perdere e dobbiamo sbracciarsi proprio perché si realizzi questo, mantenere le nostre radici, i nostri ombelichi legati alla nostra terra, perché l'ombelico è anche un altro segno. L'ombelico è il segno che ci lega alla nostra madre quando siamo nel grembo materno ed è anche l'ombelico che ci lega con questa terra, quindi non dimentichiamola, è una terra bella e ha bisogno di tutti noi. Io poi voglio augurare, perché in questa settimana, la settimana della Madonna della Stella, grazie molte per questo, per l'onore alla nostra compatrona che è la Madonna delle Stelle. E l'augurio mio e tutti voi a tutte le stelle, maristelle di Barrafranca. Io lascio di nuovo il palco ai tre artisti e grazie veramente a voi perché ce l'hanno regalata questa serata, perché hanno accettato questa grande sfida, anche per loro. Grazie mille, grazie, grazie a voi, maestro, grazie, sindaco, grazie, assessore. Grazie. E a Davide che ci sta sempre vicino. Grazie, Davide. Grazie, sindaco. Continuiamo. Maestro. Grazie sindaco, grazie assessore, grazie sempre. Io tempo fa scrissi un brano che poi è stato un disco che mi ha pubblicato Carmi Consoli, che si chiama Guten Morgen, e c'è un brano, mi riferivo a quello che ha detto il sindaco, tanto per scambiare due parole, dove si intitola Cunta li jurnati, e lo cantiamo insieme con Fiorella Mannoia. La cosa bella, io sapevo che lei è siciliana, di Palermo, Fiorella Mannoia, e c'è una frase che io dico: semu ricchi senza sudda, jemu a pagghia senza sceccu. Avemu tuttu e nun avemu nenti. Fiorella rispunni: u Signuri duna u pani a cu nun havi janchi. Cioè, bellissima sta cosa. Una filastrocca che tutti conoscete. C'è gente che quando la dice, la dice di un modo quasi quasi se si vergogna a parlare dialetto. Questa filastrocca fa parte di una storia che noi abbiamo avuto in Sicilia, quando i francesi furono espulsi, parliamo praticamente dei Vespri siciliani. Tutta la Sicilia si rivutò contro i francesi, solo Sperlinga l'ha protetta, si rifiuta di collaborare a spunirli. Forse i francesi ci hanno lasciato terre, forse ci hanno lasciato ricchezze, comunque perché era difficilissimo stanarli, ci volevano i furretta per stanare, cioè, questi francesi nascosti in questa roccia castello. E venne questa, diciamo, questa parola d'ordine, cioè, pi capiri cu su i francisi, ci amu a fari diri rici ciciri. U francisi nun sapi diri rici ciciri, sisero. Gioca su questa cosa. E là c'era u tagghiu di Pippinu, puffiti, che si diceva che hanno violentato delle bambine, donne, e poi li ammazzavano. E qua fu l'esponimento di questa storia. Io l'ho imparata su uno zio di mamma, bevitore di vino, che faceva una caminatura tipo: c'era una volta uno, minchia, buffet, biscotti e minè. Questa Si chiama in sicilianu anninniata, ti jenchi i tori quannu camini supra u pisu. E questa filastrocca: curri, buffa e biscotti e minè. Bravi. One, two, three, four. In realtà è una metafora aperta, perché buffet, buffet, ma è anche da dire buffone, sbelfare, e forse la velocità era per non fare capire qual era la metafora. È normale che c'è la figura di Priapo dentro, perché la cultura siciliana non ha essere sporchi nell'animo. Per cui c'era na vota nu re, buffet, biscotti e minè. Stu re, buffet, biscotti e minè aveva na figghia, befigghia, biscotta e minigghia. Sicché sta figghia, befigghia, biscotta e minigghia, aveva n'aceddu, beceddu, biscotta e mineddu. St'aceddu, beceddu, biscotta e mineddu, ci vulò. Ci viri chi cosa? Giustu appuntu st'aceddu ci vulò. Ma quali aceddu? U re, ca era pigghiatu da rannula, fa un bandu, dice: "Popolazione, a cu pigghia st'aceddu, beceddu, biscotta e mineddu, ci dugnu a me figghia, figghia, nun figghia, a figghia, befigghia, biscotta e minigghia." Ntignusu, vausu, biscottu e minnusu, sintennu u discussu do re, buffet, biscotta e minè, schidda comu un mulettu. Quannu lu re ci dice: "Signuri re, buffet, biscotti e minè, ccà c'è l'aceddu, beceddu, biscotta e mineddu. Datimi a vostra figghia, si è figghia, ca figghia, nun figghia, a figghia, befigghia, biscotti e minigghia." U re, sempri pigghiatu da rannula: "Ma chi è scrittu vu? Tignusè e vausè. Vattinni tignusu, vausu, biscotta e minnusu, ca voi a me figghia, befigghia, biscotta e minigghia." Re buffet, biscotti e minè, a vostra lingua è zoppa, a lingua vostra fassia, ca mancu ciciri sapiti diri. Rici ciciri, sisiru, nonzi, ciciru, nonzi, ciciri, sisiru, nonzi. C'era na vota nu re, buffet, biscotti e minè, stu re, buffet, biscotti e minè, aveva na figghia, befigghia, biscotti e minigghia, sta figghia, befigghia, biscotti e minigghia, aveva n'aceddu, beceddu, biscotti e minè, st'aceddu, beceddu, biscotti e minè, ci vulò, sicché u re fa un bandu: a cu pigghia st'aceddu, beceddu, biscotti e minè, ci dugnu a me figghia, befigghia, biscotti e minigghia. Arriva ntignusu, vausu, biscotti e minnusu: chi a fari st'aceddu, beceddu, biscotti e minè? Quannu dici: "Oh, signuri re, buffet, biscotti e minè, ui, ccà c'è l'aceddu, beceddu, datimi a vostra figghia, befigghia, biscotti, vattinni tignusu, vausu, biscotti e minnusu, ca voi a me figghia, befigghia, biscotti, vattinni tignusu, vausu, biscotti e minnusu, ca voi a me figghia, befigghia, biscotti e minigghia." Rici ciciri, sisiru, ciciri, sisiru, sisiru e ciciri, sì, luppini. Ehi, cala i manu! Ricici, sisuru e caccia a morti, disgraziati. Vorrei andare dove non c'è niente di capire, così solo capissi ciò che dovrei capire. Pi fari capiri cu nun voli capiri, ci facissi capiri che capiri non fassi capiri non è di tutti capire. Non è chiaro, ma è chiaro nel non essere chiaro. L'ignoranza alla base della vera conoscenza. Iu ci dissi a idda: cu si tu? Iu sugnu, mi dissi idda. Ah, vui siti, ci dissi iu. Per esempiu, o scuru va, o scuru veni, o scuru fa la so jurnata. Cicchè cos'è? L'aratro. Per esempiu, tunnuliddu, tunnuliddu, tuttu natichi e nasiddu. Che cos'è? U ciciru. A fimmina sta di sutta, u masculu sta di supra, idda arrireva e iu ci 'a misi. Si nun arrireva, nun ci 'a mitteva. Cô focu balla, câ musica no. Cô focu balla, câ musica no. Cô focu balla, câ musica no. Sarebbe: a pignata sta di sutta, u cummogghiu sta di supra, l'acqua ca vuddi riri, unu ci cala chiddu ca ci ha calari e nun arriri cchiui. Cô focu balla, u cummogghiu pa pa pa, bi bi bi, vuddi, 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 vuddi. Su vinuti l'agrigentina cu panari e cutiddina, a lu populu scapiddatu chiddu ca penni ci hannu a tagghiari. Chi è? A ricina, a vendemmia. Un tempu erano i grandi vendemmiatori, erano di Agrigento. Cu tuttu u vinu ca avemu nui, amu accattari u vinu imbottigliato, eh? Sugnu jauta quantu un palazzu, cascu 'n terra e nenti mi fazzu. Sugnu amara comu lu feli, poi siccu e mi fazzu meli. Cicchì è? A carrubba. Utticedda, utticedda senza porta, senza porta e né putteddu. Cicchì è? L'ovu. Picchì l'ovu assumigghia a na utticedda, na utti. E nun havi putteddu, ci ha fari tu u puttusu. Ai, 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 ma comu ci puttò stasira a mia? Na vota unu ci dissi, tuttu una persona molto intellettuale, molto aristocratico, gli dissi, lui mi fa: "Alfio, mi dici un indovinello?" A me la cosa che mi vinni in mente, mi vinni di dire: "Bedda russa, scuppulata, piritonati che è preparata." Minchia, chi ci dissi? Ma comu si pirmetti? Ma oh! Bedda russa, scuppulata, piritonati che è preparata sarebbe u cristeri. È u cristeri, u lavannu. Bedda russa, scuppulata, piritonati che è preparata. Mi ricordo un personaggio al mio paese, Lentini, un banditore che comunicava che pesce c'è a mercato e quanto costa, dicendo anche le ricette, tipo: A riccia li tagghia a pezzu comu fussunu vistini, iaiu saddi e masculini di russizza comu alacci, iaiu l'uvulu mbrianu, sunu re di l'armali, iaiu sali chi ti portu, pi li donni belli pottu, quastu resti di giurani, casu pisci di cunfortu, iaiu iammuru a musuni, rizzi e cozzili e pateddi. Pisci, iaddi e sturiani, iaiu purpi e sicciteddi, iaiu lupi e munaceddi, iaiu a lussi e ucchiati, ogni bedda missa a lenza, senza nudda diffirenza, iu ci dugnu quannu scura, na lumera di buracci, comu fussi na signura, ca cu regula e misura, cu stu pisci fori acqua, stu palamanu mi s'afferra. Iu nun sugnu piscisera si stasera nun ci piaci stu mulettu e calamaru, si è grossu megghiu sapi pi cu ama e porta amuri, sta cirenna e sta viola, liufanti e pisciluna, ammucca pasuna, fari canaci! Stefania, Bruno, Alfi Antico, Mariano Di Stefano alla chitarra. Grazie.